Nawr yawshuif yawqdawr nar, zawr ma-anr poeq-eu lafsawq nawr za mae de laer aer-eu heukawv jamaeq naeq nya. Arhu tsawrhaq tiq ghaq lawr, yawkhav daefdzaq-awr nae, bawliqsaq jav taq-awr nae-euq mr ngaq, pyur javlar, yawqjeq nav javlar taq-awr nae, khoernar, aqyawf nae cu-euq zaqkhav lawr, khoer cu nae mr ngaq. Aqyawf teu ghawqmyanrni mr khawf laf shawq dar aqyawf-aer tsawrkhof khawvlar nae mawqle mya laer noeqlar ngaq lawr. Aqyawf-euq gardzaq khoerdzaq lawr, tiq ghaq bi tawq tsaf ma laer noeqdov lar ngaq aqyawf lawr. Aqyawf ghaqkhaer deuq-anr yawqghaq navluf kur uiq-awr nae lawr, jagaq naeq ngaq. Ngar ghae tsawrkhof khawvlar mya laer ngaq-euq gardzaq heudzaq nawmaf-anr bi tawq tsaf-eu laer le laer laer ngaq. Aqgeu ghaq-anr anaeq paq ngar laer, aqgeu ghaq-anr anaeq-awr nae bi tawq tsaf-eu laer nar-aq, nawmaf-anr sanqlanq arnuiv bifnaeq-awr nae bi ka-ir le laer, nawmaf-anr sanqlanq arnuiv bifnaeq-awr nae bi ka-ir nae-euq, yawmuiq paq-aer lavsav lavsav-aer bi huiqlar lawr laer lawr. Aqkar ni yaqkhof-aq, nawmaf nae ka-euq sanqlanq arbawr khoer sanqlanq arjir khoer, ngar jawrgar ciq-awr nae oe laer, nawmaf nae ka-euq sanqlanq arjir khoergawr hawmawr khoergawr haw-awr nae, aqgeu ghaq-anr ngaq-euq gardzaq heudzaq anaeq paq ngar laer anaeq ma laer heulof-aer ngaq. Sanqlanq arnuiv yurdov lef-aer nae tiq ghaq-anr tiq nuiv tiq nuiv tiq nuiv nuiv bifnaeq ngaq. Tiq ghaq tiq nuiv nuiv bifnaeq nar, khoermyav ghaq-anr nae arshuir laer kur-eu ghaq jir tiq nuiv lavza-awr nae of-ir ngaq. Aqyawf-euq khar lor lor zaq-anr mirtsaq duq anr nae lawr ka-ir ngaq. Ka nar ircuf shaeq shaeq, yawqnan navluf lavsav yawqnan navluf lavsav ngaq. Bala kov siq khawvlar ngae keuvni, aqyawf nae ka-euq sanqlanq arnuiv khoer maqdaef lar ngaq jeq. Gar mr zaq deuq lawr, aqyawf nae mrcawq deuq yawqghaq nav jarja mae jeq. Or, ngaq nae ka-euq arjir-aq tir taef muiq-ar taq muiq-a laer yawqnan nav lavsav lavsav bimuiq lar ma laer lawr. Nar, aqcawq ja khawf ni-aq arshuir ghaq maqya ja. Aqjeq mirnae maqya ja ngar nar, aqyawf nae ka-euq maqdaef lar mir-aer maqja ja ngaq arshuir ghaq lawr. Tiqkhof khawvlar nar, aqyawfmaf aqyuif geuf ghaq lawr, yawsanr ghaq. Aqkar ni shawq-aq, nawmaf nae ka-euq sanqlanq arjir khoer ngar jawrgar ciq nae oe de laer, aqjox ghae nga laer ngar tiqpov haw-a laer aernaeq-aer nae-euq bi of lar ngaq khoer ngae nan lawr, bi of ler ngaq yawqha kanr yawqha lawr. Nar, aqkar ni shawq byalar nar, arshuir ghaq aqyawf maeqzaq naeq-aer aer-eu, Or, iqnan-aq, ngar-aq khar lor yawf ngaef yur-awr nae maqir sar nya laer, ngaq nae ka-euq arjir maqdaef lar gaq-aq, khar lor yawf ngaef taef-aer yur maqir ma laer nga shafdawr nya laer lawr. Nar, arshuir-euq miqzaq jov-aer naeq nga aernar, khar lor yawf ngaef teu yur ir-awr nae, nawq-euq aqyuif geuf-eu ghaq-anr aernaeq-awq. Ngaq nae ka-euq-aq, arnavni lavsav muiq-eu khawf ni-aq, maqdaef lar nga laer marjawv ni tov aernaeq-awq. Nar yawqmqzaq tov aer gaq nae arshuir jir khar lor yawf ngaef yur-awr nae ir ngaq. Aqcawq beu yawqha-euq arjir yawqha arbawr arjir khoer ciqtaq maeq jir lawr. Ciqtaq nae jawr nar, arshuir ghaq shafdawr mir-aer, bala coer paw tan taeq ler nae nuir nuir jawr ngaq. Aqyawfmaf aqyuif yawsanr ghaq lar-anr mae jer. Ngaeq bae baer dawq mae jer. Nawmaf nae ka-euq arbawr beu, heuzawr maqar ka muiq taq nga lawr laer. Nar, khoer paw marpav-aer laer haw haw ghae ngaq bar paw, lafcoer paw tan taeq taq-awr nae, arshuir ghaq lawr. Nawq-euq arbawr teu-awr shuir-euq laer nya-a. Arshuir ghaq yawdzuq dawvdawv-aer, nawqnae bifnaeq laf arnuiv khoer nuiv yur nae ka ler-euq ghaq, arnavni lavsav lavsav-aer ircuf shaeq shaeq-aer lavsav-euq khawf ni-aq, maqdaef lar-aq de laer aernaeq nga. Ngaq nae ka-euq bawr-aq maqdaef-ar nga laer. Nar, aerlawr aerlawr laer aer ngaq nar yawsanr ghaq lawr. Eu laer aer ngaq lawr. Iqnan-aq, ngaq gardzaq heudzaq arshuir-anr bi tawq mar de laer, arshuir tiq ghaq taef nga laer paqma taqnya-a laer lawr, heulof aernaeq nga. Arshuir tiq ghaq taef nga laer, Aqjeq mirnae paqma taqnya nga aernar, ngaq nae bifnaeq-eu sanqlanq arnuiv khoer yawnuiv navluf pufjaf jir-awr nae bifnaeq-eu taef ma laer aernaeq nga. Tiqnuiv-iq maqdaef lar nya de laer lawr. Nawmaf nae ka-awr nae ciqlef-eu teu-aq, ngaq nae bifnaeq-eu sanqlanq arnuiv khoer nuiv maqngeur nga laer heulof aernaeq nga. Yawsanr ghaq lawr, arshuir tiq ghaq taef nga laer, marmar ni marjawv ni aerlar-eu ghaq laer. Khoer baqdanae, iqnan-euq ngaq-euq gardzaq heu, iqnan ngaq-euq gardzaq heu-aq, arshuir-anr pyaeqnaeq ma laer, gardzaq heu dzaq arshuir bi tawq mar de laer heulof aernaeq nga. Nargawr nar arshuir nae tawq nga gardzaq heu dzaq lawr. Khoermirnae, yawshuif yawdawr dawr-aer daef nar, zawr ma-eu poeq lafsawq nawr za mae laer aer-eu garkawv heukawv-ir. Aqdui aqkaq dawqdaq tiqdaq jav-anr, guiqlanq dzaq-eu maqjir, aqkaq dzaq-eu maqlof laer aer-eu tiqdawq jav-anr, guiqlanq dzaq-eu maqjir laer aernar, arnyaf teu yawshuif yawdawr dawr-aer kharngeur-eu lof-aer mr daef nar yawqjawr navluf yadzaq yadawr nga lawr. Aerkhawf ni aqcawq-anr jeq myawf myawf maershuir shuir-aer daef nar, myawf dzeur nya ngae pov-euq khoer yadzaq taef nga lawr. Aqcawq-euq gar mr-eu khawf ni-aq, yawsanr pyaq-anr myawf myawf-aer maershuir shuir shuir-aer daef nar, tiqnan yawsanr pyaq khoer nawr jeq myawf maershuir shuir law nga laer siqnya lar shawr-iq nar, nawq-anr taedov-a nga. Aer maqya dzaq. Aqgeu garpar mr-iq khawf ni-aq, khoerpyaq nae tsafnaeq jir ngaq aqcawq-anr jir lawr. Teughaq maqdawr-a de, teughaq maqsiq-a de laer. Khoernar nawr aqgar par mr-ir nmr. Hae garkawv heukawv khoerlof-aer, khoerlof-aer gar aer laf-aer lawq.